jalur puncak. Ya sabar. Beh, ntar diwarisin ke aye kan? Coba diulang, hah? Pernah dengar istilah ladies first gak? Dahulukan wanita. Jadi bisa aja babe ngewarisinnya ke aye. Aye juga mau lah. Paling buat aye. Belum apa-apa lu udah pada rebutan. Udah deh, babe kagak jadi buka nih kotak. Buka dong. Lagian. Sakit belangsak. Biasa aja dong. Tapi nih, waktu babe cicipin makan kalian, babe nggak asing sama rempahan nih. Babe jadi inget sama seseorang. Babe kalian siapa? Babe Rokib, Be. Babe Rokib bin Rabu bin Kemis. Iya, masih ada kepanjangannya. Rokib bin Rabu bin Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Sudah. Sekarang kalian pulang. Pulang, Kang. Apa disuruh pulang, Be, tamu? Bilangin Neng sama babe lu. Gue Mat Melar sampai kapanpun siap berhadapan demi mustika alam. Yaudah deh, Sinta, kita pergi dulu. Jadi permisi, ayo pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, aturan baju pink aja yang disuruh balik. Babe kenapa sih? Babe sampai kapan sih mau bermusuhan sama keluarga Babe Rokib? Iya, Be. Setahu aye nih, Be. Kalau dalam agama, musuhan lebih dari 3 hari, dosa, Be. Emangnya Babe udah berapa lama sih, Be, musuhan? 25 tahun. Hah? 25 tahun? Selama itu batu mustika salam berada di tangannya si Rokib, jangan harap ada perdamaian di antara kita. Kenapa sih, Babe? PMS kali. Mundar mandir aja ke jalan tol. Kita harus berhenti masalah ini. Kalau kagak, persahabatan kita bakal terancam. Betul. Iya benar. Kita mesti nyusun cara gimana caranya babe kita berdua tuh berdamai. Cakep tuh. Geseran. Ini gue geseran bukan muhrim. Gua setuju sama omongan lo berdua. Itu cakep. Tapi akan lebih baik apabila... Betul banget. Orang belum ngomong. Habis lama sih mikirnya. Ah, kagak jadi ngomong deh gue. Ih, ngambek. Iya. Ayo bingung nih. Kenapa sih cuman batu satu gitu doang harus diperebutkan gitu? Betul banget. Dari tadi dialog lu betul mulu, kagak ada kreatifnya. Iya, aku mau mencoba kreatif tapi otak aku tuh dipenuhi oleh kamu. Makanya mikir tuh jangan pakai ini. Pakai apa? Pakai ini. Sama aja dong, beda tangan doang. Oh, jadi di sini anaknya Mat Longgar. Waduh. Malu-maluin lu lewat depan. Iya, aduh. Aduh, kejedot lagi. Ah, sini rupanya ya. Di mari, puter balik. Nah, Anaknya Babe Rokib. Lo jual. Gua beli. Ayo. Cakep nih. Lu pegang yang mana? Maju. Gue pegang yang ini. Oh iya. Oh nih. Ah. Oh, cakep benar. Cakep benar. Ah, lu ngapain ah? Nggak bisa gerak, Pak. Lu ngapain lari pedang lah? Gunting kuku, Bang. Kamu nggak apa-apa kan? Iya nggak apa-apa. Aduh, malah gede. Bukannya mikirin abang ini habis digebukin ah. Udah lu taruh goloknya, pergi lu. Ngapain lu balik lagi? Nyawa lu ketinggalan. Salah jalan, Bang. Jangan bilang babe ya, Pudin. Nama lu pudin kayak makanan. Puding, Bang. Maaf. Be, ayo dikeroyokin, Be. Dikeroyok. Sama anak Emat Melar, si Dava sama si Rama. Ah, bohong, Be. Lebay itu. Orang si Pudin yang ngajak berantem. Lah, empok ayo digebukin, malah diem. Emang ada tuh digebukin? Mana ada tuh tanda-tanda muka bengap sama luka? Eh, aye luka dalam, sakit hati, you know. Punya saudara kayak lo pada, kagak kompak. Oh. Ngapain kompak sama lo? Ngapain? Gini ya ngomong sama lo tuh kayak banyak aja masalah lu yang nyari masalah. Eh, my God, lo tuh nggak asik, man. Nggak. Udah, jangan ribut. Noh, adek lu aja ngerti. Udah, pada aku deh. Be. Si Po Umi sama Sinta demen tuh, Be, sama mereka. Mulut-mulut yang kayak gini nih yang bikin rakyat berantem. Provokator. Ya, kalau nggak asik, Kenapa jadi pelo begitu, Po? Sabar. Jangan berantem. Noh, adek lu aja ngerti. Mari berpelukan. Ih, siapa juga yang mau pelukan sama lo? Harusnya lu aja yang jadi anak pertama ya. Bijaksana banget. Batu Mustika Salam. Di mana lu sekarang? Harusnya gue tuan lu, bukannya si Rokib. Di luar aja, Be. Kayak anak dikunciin pintu. Be, kenapa sih, Be? Kok mukanya kusut begitu? Ayo setrika mau, Be, mukanya. Biar kagak kusut. Yang disetrika belum dicuci. Garing. Canda kali, Be. Babe lagi mikirin Batu Mustika Salam. Be, ayo bingung nih, Be. Memangnya spesial batu itu apa sih, Be? Au, Be. Timbang batu doang. Banyak kali dikali. Batu itu beda. Ada nilai keramatnya. Guru Babe dapat itu batu turun-temurun dari zaman Firaun. Kok Firaunnya ngeliat ke ayah sih, Be? Emangnya sedurhaka itu apa, Be? Berarti dari sebelum Masehi, Be? Kagak tahu dah. Yang pasti, tuh batu seharusnya ada di Babe, bukannya si Rokib. Udah sih, Be, bebasin aja, lemesin aja, Be. Yang penting tuh ikhlas. Tuh, Be. Ikhlas lu bilang. Emang ikhlas gampang? Berat. Tapi kan kagak seberat mikul tank baja juga, Be. Kalau urusan berat, biar ayah yang nanggung beratnya, Be. Alay lu. Babe udah ngangguk. Kayaknya udah ikhlas nih berarti nih, Be. Iya nih, Be. Kagak. Sampai kapanpun, gue kagak pernah ikhlas tuh batu ada di tangan si Rokib. Sekarang benda pusaka dari guru Babe Mat Sohor. Tapi lu pada harus jaga nih benda. Jangan sampai jatuh ke tangan siapapun. Karena nih benda yang udah ngebuat ramuan, obat dan bumbu masakan Babe jadi lebih enak. Dan dengan benda pusaka ini, kita bisa nolong banyak orang. Maaf, Be. Jadi dibuka nggak? Kalau nggak jadi, ayo mau nyuci dulu nih di belakang. Buka tutup, kayak jalur puncak. Ya sabar. Be, ntar diwarisin ke Aye kan? Coba diulang, hah? Pernah dengar istilah ladies first gak? Dahulukan wanita. Jadi bisa aja babe ngewarisinnya ke Aye. Ayah juga mau lah. Paling buat ayah. Belum apa-apa lu udah pada rebutan. Udah deh, babe kagak jadi buka nih kotak. Buka dong. Lagian.